Preacher, iti Ezekiel chapter 18 verse 24 in uray 26. Sarsaritaan na nga dagiti nalintag. Nagsubli da iti basol da. Haanda nga mapaniji pagarian iti Diyos. Mapukaw kasla rumrumar pastor nga kasla rumrumar preacher nga mapukaw ti panakay salakan da. Dahiti ti may nga bersikulo nga may parparuar ito tanga panungan. Kaslang agpaiso niya. Ada dagiti kaslang seemingly agpaiso nga nubasaan for once 1, 2, 3, 4 kaslang nga kaseti babaga. But when you try to study iti Holy Scripture concerning dating nga banag, mawatam nga ni hanggang makaseti kat nasuan. Naidanon dati nga concern kapusta da dagiti kakabsat kat nagungun iti pamati da. Kapusta dati may isang grupo nga danon na dati nga bersikulo kat nangitad iti confusion kanyada. Nga rumrumar nga iti panakaisolakan iti tao no once nga agbackslide iti may isang anak ti Dios mapukaw. Ti reference da iti Ezekiel chapter 18 verse 24 and 26. Kapusti ay naitad dati nga bersikulo kat kunak taadalak ti ay and for dati nga daw kahit kung tibagan dagiti nga naiparwar nga account kan dadagsan nga naidanon kanyak nga dayti nga bersikulo kathan nga sarsaritaan ti panakapukaw iti panakaisalakan iti tao. Hanang nga sarsaritaan iti panakapukaw iti maysa nga panakaisalakan iti maysa nga naisalakan nga tao. So riya iti point ko. And kahit kung idanon iti kablaw kada kayo kakabsat, salamat launay. Iti tuloy nga buyayo, dengagyo, dagiti na duma, katususaran nyo dayto nga idandanon iti pampamilyayo, ti minsay, and ni Apo, iti mang bendisyon, kada kayo. Kan uray pa man, dagiti pamilya, ngapan nyo dandanunan, babaan iti panang-share, dagiti records tayo. Lukatan niya ti Bible yu ti Ezekiel, chapter 18, verse 24. Kunat isa o ti Apo dito yun. But when the righteous turneth away from his righteousness and committeth iniquity and doeth according to all the abominations that the wicked man doeth, shall he live? All his righteousness that he hath done shall not be mentioned in his trespass, that he had trespassed, and in his sin that he had sinned in them shall he die. J26 kunana, when a righteous man turneth away from his righteousness and committed iniquity and dieth in them, for his iniquity that he hath done shall he die. By reading dati lang nga maminsan nga bersikulo, dati dua nga dito, once lang nga basam, kasla mapan iti panunot mo, nga kasla nga isulsuro na, nga mapukaw ti panakaisalakan, iti may isang tao nga agsubli ti basol na. But when you try nga adalan iti scripture, to study the scripture as a whole, dito mo nga makita nga, ay, mystic gayam di first nga napan di panunot mo, nga mapukaw ti panakaisalakan. Apat tayo mati verse 24. But when the righteous turneth away from his righteousness, the person nga sasaritaan na rito ay, the righteous. I came to realize, apay dito kadi nga righteous nga sasaritaan na rito ay, nga nagsubli ti basol, kat in-enjoy na pa iti basol na kat sasaritaan na kadi nga kanayon, dagiti na isalakan. And I came to realize, iti book iti Philippians chapter 3 verse 6 nga testimonya ni Apostol Pablo nga uray isu na ti panangkita na ti bagi na kat nalintag. He is a righteous man in the standard iti Judaizer nga law. Iti lintag kan sursuro kan sikta iti Judaism. He was a righteous man. He was a righteous man kuna na Apostol Pablo gapusta sinurot na sukon sursurutan na dagiti lintag nga naiplastar nga masapol aramidan da. So nga ti panangkita na ti bagina kat nalintag. It was also stated in Matthew chapter 22, chapter 23, nga uray ni Jesu Kristo kat
ti panangkita na dagiti nga tattao dagiti religious leaders dagiti Fariseo kat yes nagmayso nalintag kay ti panangkita ti bagbagyo patakto lihan kayo nga nalintag iti sama. It was also mentioned in Matthew chapter 7, 21 to 23, dagiti religious leaders nga madusa di impyerno, they have been doing dagiti nagsasayat nga trabaho, preaching ti sao ti Apo, nagkaskasabada, agkakas out da iti demonyo, and nagadu dagiti tultulungan da nga tattao, and by the standard iti tao, they are righteous. Yung ti sangwanan iti Dios, ang kung mamuda kayo, awan ti relasyon tayo. Ilas-las tugda ti trabaho da ngahan nga isu iti mangpalintag kanya da nga acceptable da iti sangwanan iti Dios. So adaya ko natin nga kinalintag nga nagtawod iti bukod iti tao ngahan nga pumasa iti sangwanan iti Dios. Adamo di kinalintag nga nagtawod kini Kristo Jesus nga kadagiti nang inmawat kini Kristo Jesus nga manubot ken mangisalakan da. Ti kinalintag ni Kristo Jesus ket naibado kanya da. Isu di atonement nga sarsaritaan iti libro iti Roma chapter 3 nga kadagiti mawat kani Kristo Jesus nga manubot ken mangisalakan da, they were atoned na balkot kanya da ti kinalintag ni Kristo Jesus. And that is the perfect righteousness nga mangisalakan kanya da. And at this moment in time, dito Ezekiel 18 nga daytoy, dito sarsaritaan na nga righteous nga daytoy, kathaan nga dagiti anak iti Dios. No di ket dagiti religyoso nga tao professing nga kunada nga Kristiyano nam actually handa nga pudpudno nga anak iti Dios. Daytoy iti Old Testament nga example iti apostate false Christians iti sangwanan iti Dios. No kunam gawin nga apostate iki-claim da nga Kristiyano da but iti standard iti Dios handa kadi nga pudpudno nga naisalakan. Apay nga kunak nga haan nga pudpudno nga naisalakan dagitoy. Ada dagiti ebidensyam kadi preacher. Ada. Kitaan nyo dagitoy. No iti maysa nga tao nga nalintag referring jay panangkita na ket nalintag isuna. Dagiti ti apostates. Ket nagtalikod isuna iti kinalintag na. Ket nagsubli jay word nga committed, nagtultuloy. Jay emphasis ti committed. Nagbiag manen isuna ti basol. Inaramid na dagijay, aramid dagijay, kaalas nga aramid iti maysa nga dakes iti tao, agbiag kadiso na. Anya dagay kaalas nga ibagbagana. Chapter 18, sarsaritaan na iti panagi kamalala, panagyan anito, panagribribulto, panagababuso dagiti na pubri, panang us-usar dagiti tattao nga nababa. Kuna iti Dios, nagsubliso na ti biag nga kasay. Kuna iti sauti Apo. Agbiag kadiso na iti sangwanak. Agtuloy kadiso na. Naisalakan kadiso na. Amin dagito yung nalintag. Nga nagsasayat nga nararamid da. Nga kunada nga mayat. Aday ba ka na kayo? Haanton nga malagip tagi. Dagiti basol nga raramidan da. Tatanga tiyempo. Isunto ti mangibelang kanyada ti impyerno. Aday ba ka na kayo? Di emphasis pa ilang, di kunana nga, dagiti tao nga nagtalikod, iti basol, nga tinalikodan da, iti kinalintag, kat nagbiag da iti basol, dagitoy nagdadakas kanong naaalas nga basol, nagsubli da jay, they were not committed. Awan tintensyon da nga nagsubli, talagang nagbiag da jay. Di statement pa ilang nga di jay, ipakpakita na kada tayo ngahan nga naisalakan da. Numalagip yun iti 1 John chapter 3, the same situation kat napasamak iti church ti Ephesus. Nga dati church iti John nga rito nga kitkitaan ni John the Beloved. Iti 1 John chapter 3. Nilukatan nyo iti Bible yun. Kuna iti sa ti Diyos. He that committed sin is of the devil. First pala nga statement pinmarias iti Ezekiel chapter 18:24. The word nga committed. No sino kada kayo? Iti agtultuloy nga agbasbaso. Aday ba kada kayo? Nung kunayo Kristiyano kayo? Ngam tibiyag yu kat in-enjoy nyo tagbasbaso. Kunay ti sa ti Apo. Handa kayo nga bagi ti Diyos. Bagi da kayo ti Diablo.
Pag nanon di verse 9 ko na, no sino kada kayo, whosoever is born of God, naikan iti biyag iti Diyos, that not commit sin. Di word man nga commit. Haan nga mabalin. Imposible nga itultuloy na nga agbasbasol. Adan iti biyag iti Diyos kanya na, kat itultuloy na nga agbasbasol. Imposible di ay. Haan nga naisalakan ni Suna. Gapos tati maysa nga da iti maysa nga tao nga da iti biyag iti Diyos kanya na. Ada iti bukal kanya na. Di bukal iti ibanghilyo. Ada kanya na. Kat mabain isuna nga agbasol. Ada di panakakonsensya. Haan na nga matilmon nga inggana kayat na nga agbasbasol. No pudpud nga da iti biyag iti Diyos kanya na. No awan iti biyag iti Diyos kanya na kat agtultuloy pa lang isuna. Haan nga pudpud nga naisalakan isuna. Kitaan nyo di ay Kitaan nyo dito verse 10. In this, babanday ito nga ebidensya iti biyag, nga panagtultuloy iti panagbasol. Makita tayo, dagiti putpudno nga anak iti Diyos, kan iti anak iti Diablo. Kadag iti putpudno nga anak iti Diyos, napatag. Iti nalintag nga panagbiag. Makitam iti panagbiag. Hanmat nga perfecto. Ada di may tublakan da, nga agsubli da gito Namtihan nga anak iti Diyos, agtultuloy kan handa pa mabayin. Nga agbiabbiag na iti basol. Di jay iti diferensya na. So makita yun. The righteous nga ibagbaga ni Ezekiel is not referring to genuine believers. Nga nagtalikod. Ti sarsaritaan na ijay kat false believers iti Old Testament nga ti awag the New Testament kat apostate. False believer. They claim nga naisalakan da, but by the evidence later on iti biyag da, mapanaknakan, anda gayam nga pudpudno nga naisalakan. Isu nga nagtalikod da. Dahil timatlang, timinensyon ni Apostol Pedro, 2 Peter chapter 2, verse 9. 2 Peter chapter 2, verse 19. Ingana ti 20. 15, ingana ti 18, sarsaritaan na dagiti false teachers. 19, kunana, dito yung nangitod dati kari nga waya-waya, dati waya-waya, kaya kada kayo unam ti, dagiti false teachers in promise na dagiti nagdengdeng kanya, nga mawaya-wayaan kayo unam ti problema, karkarumot nga nagbiag dati basol. Karkarumot nga in-enjoy yun da iti basol. Mas karkaro da pa yun, di mo na. Iso nga kunana yet one thing, for if, after they have escaped the pollutions of the world, through the knowledge of the Lord Jesus Christ, they are again entangled in it. Nagsubli damanan. Kan naabak damanan iti basol. Naibalod damanan. Naitali damanan iti basol. Tini narigat, mas karkaro pa iti estado tata. Kaysa diin muna nga before nga kunada nga napanday iti pamati. Tatakin markaro iti biyagda. Kuna di 21, pipiyapay ko mga handang nangag ti kinagpaiso. Agpaiso, tinaisurat. Di 22 kunana. Ti aso, sinubli na di sarwana. Uray ti baboy, nagsubli iti pitak na. Implying that these are false Christians. Apay nga nagsubli da. Kat awan ti interes da nga agsubli iti Diyos. That is because handa nga pudpudno nga naisalakan. Kinmarkaro da pa'y. Kat awan pa'y ti panakukonsensya. Awan ti panang konbiktar ti Santo Espiritu. Awan ti panakadisiplina iti Diyos. Apay nga kasiyay, kapustahan da nga pudpudno nga naisalakan. Makita yun. Kita nyo di Hebrews chapter 6 verse 4. Another parehas nga senaryo. Iti libro iti Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6 verse 4. For it is impossible for those who were enlightened, imposible dagiti tattao nga nalawlawagan. Ket na ramananda, dagiti kari, dagiti nailangitan nga regalo iti Diyos kanya, dati panakaisalakan, acceptance, iti promise, the eternal place in heaven. They were made partakers of the Holy Spirit. Ket nga sawon, iti trabaho ti Santo Espiritu, they were born again, they were given life, and have tasted the good word of the Lord, nangagda ti sao iti Ebanghelyo, ti sao ti Diyos. Kanuray ti mensahe nga namnama iti
iti future ti panagsublimanan, then madamdama iti verse 6, kalpasan dagi jay aming nga nalakamda, agsubli na lang, nga kaslaawan lang. Imposible di jay. No agsubli dagita nga tattao, kat handa nga agsubli, awan ti panakarestor da, kahit nasawan, handa nga pudpudno nga naisalakan dagita. They are apostates. I-deny da ni Hesus Kristo, i-deny da ti Ebanghelyo nga nangisalakan kaniada, i-deny da ni Jesus. Imposible di ay. Handan nga naisalakan. Imposible nga kunam nga naisalakan pa lang dagi. Haan nga mabalin ti maysa nga tao nga naisalakan nga kasdi ti biyag na ingana matay. And that's the point iti Ezekiel. Subli kayo yung Ezekiel 18. Kadagiti tataw nga dagitoy. Ano ti panangkita yo? Ako kadi nga dusaan dagito iti patay, referring iti panagdusa na di impyerno. Dusak dagita ti impyerno. Inulit na di 26. Dagitoy nagbibiyag iti baso, dusak dagito iti impyerno. Matay dati sa mga anak. Iseparate ko isuda ti impyerno. Gapusta palsu dagitoy. Nga mamati kanya. So dahil tati sumbat na. That is may isang kabsat nga nagdamdamat. Indano na piman di direction na concerning dati bersikulo, which seems nga nang gungun ti pamiyada. Madati ba kada kayo? The proper interpretation using the Holy Scripture, maawatan to dati 24. And the proper interpretation nga ti putpudno nga naisalakan, hana nga mapukaw ti panakaisalakan. Dahito sarasarita na ti 24 nga dagitoy. Ape nga nagsubli dati basol da because of the very beginning. Handa kadi nga pudpudno nga naisalakan. Tibiyag da, they are called righteous, ti panangkita da. Nam nausargayam di righteous nga diay, ti duwa nga espiritu. Kadagiti Fariseo, ti panangkita da ti bagida kat nalintag da. Ni Apostol Pablo, inarami na diay, imbaga na ti bagina, nalintag isuna. Nam ti sangwanan iti Dios hanggang nga pudpudno. Nga kinalintag, nga akseptaran iti Dios. It is implying that these are religious people. Nagdangag da. Mabali nga for a while, kasla simursurot da. But by the evidence of time, pinanaknakan iti panawon. Panawon kan tiyempo, nga handa nga pudpudno nga naisalakan. Gapos ti panagtalikod da iti Dios. Handa nga mapudpudno. Handa nga pudpudno nga naisalakan. They are just false believers iti Apo. Kuna tayo, apostates na ito. Religious, namhanda nga naisalakan. God bless you. And hoping nang ito clarification na ito itidakal nga sa lutsuri, iti dating nga verse.